Amin. Mari demai itu nomor 30 ayat 1 tulu ayat tulu jongjok kita. Mari hite goar ni debata ama dohot goar ni anatna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di parbadia nat mo palai do tanoon. Amen. Ida ma hatop do auro tiok mana di honuaeng asa unang adong nama buat do palmi. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di bonua gijang nama dok mulata do hami tuho alai paputoko tu hami mari tehite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalo salpu do sogot langit do tano alai na do angko hatam ro di saleleng ni leleng na aku ni iko patar do sogot saluhut jolma ijoloni habangsa parumami saya asih maroham dihami pahot marohanami marharposeun dihatam maritehite todi porbadia padungo mahami jala paringkas hami martangiang asa malsiroa hami payemaon ho jala asa dapat hami hanguluan nasora sudah. Amin. Hudul mahita.
Mari deh. Patik di menggutta sadarion, ima dia siap patik parjolo doho pau paton, tatangi homa. Au do jahuba di Batam, ninna di Batatta, dan jadi marakup au bainomu di Batam. Patik paduahon, dan jadi ganomu, diladang jadi sumanomu, manang aha di Banua Gijang, dot na Banua Tongaon, rodi bagasan aek, diturun ni tano, yang ngetunggawi sobaon manang sioloan, patik patuluhon, dang jadi honong gor ni bata, yang gosoture dalan na, ay honahum do sogot akka namar seneyang di guarna, patik paupaton. Ingot hamuma babadiaon ari minggui, inomari mula hamuna nasa silomuna, alai anggo ari papitoni, ari pariani jauh badi abtandui dang jadi omangula anggo nasadari manang anak mupe manang burum manang naposom lai-lai manang naposom buru-buru ro pinahamu ro diisi ni hutan halak pe nabagi baju hutam ai dino mari top pade bata langit do tano do laut do nasa sina dungi maradia do ibana diari papitoni dibaheni do ubain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari pardanai jala di perbudai atong rak medogo humiti di bata lama ulan no bartu patik nai ale tuan di bata sai pargugui mahami mangulau no bartu patik mi amin mari demeta
poci madosatta martangi yang mahita. Ale tuan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai. Ala natargogot hami marningot dosa nami. Saya marsin rohama ho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak dibata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehesian namate. Nambah naik muda ginjang doho mengudion hami. Asi maroham di hami. Sepatok tong ma di hami roha hamulateo tuho. O ton di perbadia pengapur nama sak roha. Pamalum ma salut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asam marlasi roha hami. Mangulahon lomoni roham. Hodo paritean ni nasa asini roha. Saya unang tulak hami. Saya tangihom mahami ho ale debata ama anak doton di perbadia. Amin. Bagabangan di bata taringot tu hasan dusatta. Songonodo pakolong di bata di botubion. Pola do anakna nasadai di lehon. Asa unang mago gan aporsea di ibana. Asa hanguluan nasaliling-liling na di ibana. Hasang apa ma di bata na di gijang. Udul mahita. Mari dihita. Epistel di Minggutta sadarion di Madesian Johannes Sada ayat 10 sia 1:20 lalu tajama responsoria disuruh akka Yahudi sian huta Jerusalema akka malim dot halak lepi manukun si Johannes ay isa doho gabi omma dati dakon ay papangamot do dang diporso didok do dang au Kristusi
gabe disukun nasida ma ibana atong isedoho si Elia do ulaning jedok ma dangi yahu panurangi doho dungi delusi ma ndang Dungin nasida mamandok ibana atong isedoho asa harus sami akan suruhan ahadu donon taringat tuho dungi nin nama soari nama jojo di halongonan duau patigoramu ma dalan ni Tuhan songon naung niduk ni padurangi jisaya sian parisedo akan nasimuli jadi hidup nasida ma manukut ibana puasa ma didiok ko so manang Kristus so manang si Elia manang panurangi gabe di doksi Johannes ma mengalusi nasida Iau aik dolu di dihop alaimu ngajojong di tengah-tengah muna ibana naso tinana munai ibana doi narosian pudikku nahurang tamado au makar hari tali ni sipatuna di Betania doi masa di Parnicek Jordan ai di sido mandi si Johannes ido sahna martua do natumangion hatani di bata jalan no pioksa amin mari dita tahadak ko ma hapor setai songona inendak ko nidungatta sapor sa dok portibion rak mahita madok au porsea di bata jahuba idio apa para gogo naso tudusan nat mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di bata jahuba nasa sadai iman itu buhun si Maria nabagabes ya tondi porbadia andorang sohabubuan ido tuhata natumaon na birnit di banguman ni selatus na may tarpajal do imana dihaw pinarsilang na tuwa tumulutoru dung ditanam na mula mangulo dari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul siya mo de bata Jahoba amanay pargogo naso hatu dosani di sima may na pangulak sogot tu tanaon mangungumi halak na mangulu do namate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huriha atau panila Kristen ak kanabadia do dasani dosa do dihatai namandok mulak mangulu so dangin ni halak naong mate
do dia nguluan nasora suda. Amin. Tabige makor sian naposo. Tagay tikting na masa
Guriat tewogasan mingguan. Tabegema tikting dihuriatta di bagasan minggu sadarion na perjulu goarni minggu ta sadarion ima minggu adpen paduahon doho topik pauli hamu dalan ni Jehoba Yesaya 40 ayat 1 ayat 5 na paduahon parmingguon variatif HKBP Mampang Perapatan pinabotohon tu sude ruas HKBP Mampang Perapatan. Sadarion Minggu 8 Desember 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan. Patopaon nado permingguan variatif Robema Hita Laos Taharama Manang Hirpasma Akadongata Maddohotisa. Patuluhon jadwal ibadah tengah minggu di pabotohon maturuas ni HKBP Mampang Perapatan asataidama partikian dohot perhobas perpunguan tonga minggu natar surat di warta napapaton persembahan diakoni di hari Minggu 15 Desember 2024 di parmingguan pukul 7 WIB dohot pukul sia 30 tapatupa pelean amplop diakoni laho mangurupi pakobasion diakoni huria alani tapasah ma ditiki marsijalangan dung sipul parmingguon napalimahon jadwal rapat HKBP Mampang Perapatan diberitahukan kepada parhalado dewan seksi-seksi dan jemaat di gereja kita ini berikut jadwal rapat yang akan dilaksanakan antara lain tanggal 13 Desember 2024 rapat perhalado HKBP Mampang Perapatan di gedung sekolah minggu membicarakan program dan anggaran tahun 2025 HKBP Mampang Perapatan. Tanggal 15 Desember 2024, rapat jemaat HKBP Mampang Perapatan di Gedung Serbaguna. Naponopon Natal Naposobulung. Hobartu program Naposobulung HKBP Mampang Perapatan tahun 2024. Naeng patupaut Taman Natal Naposobulung di hari Minggu, 15 Desember 2024 pukul 10 WIB. Maringanan di gedung gereja HKBP Mampang Perapatan. Tema, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Lukas 2 ayat 15. Dohot subtema, seperti orang Majus yang bergegas ke Bethlehem, kiranya Naposobulung juga terpanggil untuk beraksi dalam iman. Hobartusi patupaut tama aka pangaradeon latihan nadi dohotani Naposobulung. Kamis 12 Desember 2024 pukul 10 sia gladi kotor maringanan di gereja. Sabtu 14 Desember 2024 pukul 10 sia gladi bersih maringanan di gereja. Napapituhon Natal Ina Deborah. Hobartu program Ina Deborah HKBP Mampang Perapatan tahun 2024. Naing patpaut Taman Natal Ina Deborah di hari Minggu 22 Desember 2024 pukul 15 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan. Tema, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Lukas 2 ayat 15. Diharapkan kehadiran semua Ina Deborah. Napawaluhon latihan Natal remaja diberitahukan kepada remaja HKBP Mampang Perapatan bahwa telah dilaksanakan latihan untuk persiapan Natal remaja setiap hari Sabtu dan Minggu. Setelah sering Minggu pagi, diharapkan kehadiran semua remaja.
Yang kesembilan, ibadah dan perayaan Natal Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Selasa 17 Desember 2024, pukul 8 selesai, naing dipatupado ibadah dohot perayaan Natal Distrik 8 DKI Jakarta, maringanan di Sopomart Pikir, HKBP, Hobartusi, Borhado, Pendeta dohot utusan seksi Paropuan Huria. Napa 10 jadwal Natal HKBP Mampang Perapatan. Tema Natal tahun 2024 ima, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Lukas 2 ayat 15. Kegiatan Naperjolo, perayaan Natal Amarbang, hari Jumat 10 Desember 2024 pukul 10 siang sampai selesai. Napa 2 hon, perayaan Natal Naposubulung, Minggu 15 Desember 2024 pukul 10 pukul 10 siang. Napa 3 hon, perayaan Natal Remaja, Sabtu 21 Desember 2024 pukul 10 siang, 1 pukul 10 siang, pukul 10 itu 1 pukul 10 siang. Perayaan Natal Keluarga, Senin 23 Desember 2024 pukul 10 siang. Perayaan Malam Natal Selasa 24 Desember 2024 pukul 17 sampai 18.30, pukul 19 sampai 20.30. Perayaan pertama Natal dan perjamuan kudus, Rabu 25 Desember 2024 pukul 7 sampai pukul 9. Yang kedua pukul 10 sampai pukul 12. Perayaan Natal kedua, Natal Gabungan Amaina, Kamis 26 Desember pukul 16 sampai pukul 18. Jadwal pemakaian gedung serbaguna di gereja. Nah, pemakai keluarga tanggal 10 bulan 12, keluarga Siahan Borus Sipahutar, Martupol, Majalo Tangyang Sian Dongan Tubu, Dohot Dongan Sahuta, tanggal 10 bulan 12, waktu pukul 10 siang, Amarbang, Natal Amarbang, tanggal 10 bulan 12, keluarga Situa Damanik Bermarpaung, Martupol, Dohot Tolu M, tanggal 15 bulan 12, pukul 15, Naposobulung, Natal Naposobulung, tanggal 21 bulan 12, pukul 16, Remaja, Natal Remaja, tanggal 26 bulan 12, waktu pukul 15 sampai selesai. Nama memakai Ama dan Ina, Natal Ama dan Ina, tanggal 10 bulan 1 pukul 9, Nakes, Dinkes Jakarta Selatan, Natal Nakes dan Dinkes Jakarta Selatan. Napa 12 hon, Padidion Nabadia, di hari Minggu 22 Desember 2024, naing patopado Padidion Nabadia, pinabotohon tusude ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan. Akan atoras nanaing maboan yanakon nama Jalo Padidion Nabadia, asapa suraton yanakon nama marhite nama Jalo, jala mengisi formulir pendidikan Nabadia na pineradeni Huriata. Napa 10 toluhon, majaha surat naro tona sinode godang HKBP. Pasaplopaton ruas nomor sahid tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas nomor sahid hatani debata pasahat madalan mutu Jehoba jala haposi ibana asa ibana patorehon pesalmet 37 ayat 5. Nomor ulang tahun perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriatta nomor ulang tahun di bagasan Saminggon di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang na do hamoraon dohot hamuliaon poda tolu ayat 10. Nomor ulang tahun pardongan Saripeon perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par Saripeon turuas ni Huriatta nomor ulang tahun di bagasan Saminggon
di dok hatani di bata alai di jolo ni saluhutna marsi haholongan situtu mahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa parhepengon terlampir Tona sinode godang pauno puluh pituhon HKBP tanggal 2 sahat tanggal 2 Desember 2024. Mandapoton na pinarsangapan sude ruas dohot perhalado HKBP diingenan nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Raja Nihuria. Mardongan roha maulate di tuhatta debata dohot lasni roha nasian Tuhan Yesus Kristus Raja Nihuriai di patupa huriatta do sinode godang pauno pulpituhon mamuka sian ari Senin tanggal 2 Desember sahat rodi ari Sabtu 7 Desember 2024 namaringanan di parhutan seminari HKP Sipoholon Tapanuli Utara dohot ari walu Desember 2024 ima pelantikan na di patupa di HKP Raja Tarutung. Dipuka do sinode godangi marhita ibadah dohot ulaon nabadia ni dohotan ni 1.726 halak torop ni ruas ni sude godang rapon tamue narosian sude ruas Ketua Umum Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI na terpilih pendeta Jacqueline Prince Manutupu Suwangsongoni nang Ketua Dewan Ekonomi Nasional Jenderal TNI Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan rapon aka undangan narosian pamarenta ni Kabupaten Tapanuli Utara, Kabupaten Toba, Kabupaten Samosir dohot Kabupaten Hubang Hazudutan. Mardala do sinode godangi di bagasan todi nama saidame uli di bagasan hasadan dohot sonang niroha. Sinodang ni tema alai pai baru hamu madirimu di bagasat todi ni rohamuna Efesus 4 ayat 27 dohot subtema di bagasan holong nasian Kristus dohot hasadani todi perbadia marsitutu doh HKBP pai baru padan hadirion budaya dohot hatuaon na puangaluna ruasna dohot institut patuluson ulaon pajowon di debata tuhuriai di Portibion marhite tema dohot subtema dion di jo HKBP sadok ruas ni sudende godang dohot sude ruas ni huria marsa sahalak dot hatopan lahopai baru diri mangulahon pajo ni debata tu HKBP asagabe pasu-pasu tu Portibion di bagasan rohap maulate tu debata dosa dok ruas ni sinode godang majalo barita jujur tahun berita pelayanan dia punya oporus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar namakakam sudah laporan pangulaun di Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga Kepala Departemen Marturia Pendeta Daniel TA Harahap MTH dohot Kepala Departemen Diakoni Pendeta Dewora Purada Sinaga MTH periode 2020-2024 Suwangsongoni manang laporan pangulaan niganup yayasan lembaga badan kondisi komite tim dohot pangulaan ni sude preses di na 32 distrik di HKBP sude pangulaan saleleng periode 2020-2024 ton gabe wohal doi dohot ojahan di HKBP lahu sumakapi dohot patuluson transformasi pai baruhon diri dohot padan ni HKBP nuaeng nang tutik kinaro laho manggohi pajoni debata asagabe pasu-pasu di Portibion tapuji matuhata alani patau tuhado sinode manotop rencana strategis HKBP 2024-2020 lalu akalaka transformasi pai baru diri jala akadalan patoguhon sentralisasi perhepengon HKBP 7 sinode godang pauno puluh pituhon HKBP on ima gabe sinode godang periodisasi di HKBP do mutusi di patupa do pamiliton tuluan ni sadok HKBP
periode 2024-2020 Ima Marhite nama milit Eporus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakoni dohot 32 halak preses tu 32 distrik di HKBP akaon ma uluan ni HKBP na terpilih di Sinode Godang tahun 2024 Ima na perjolo Eporus HKBP Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSD na paduahon Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson Hutahayan MTH na patuluhon Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga na papaton Kepala Departemen Marturia Pendeta Bernard Manik MTH na palimahon Kepala Departemen Diakoni Pendeta Eldarton Simbolon de Mim. Dohot 32 halak pareses na terpilih Ima sada Pendeta Amin Amir Zaitun Sihite MTH na paduahon Pendeta Arthur M. Sitorus STH MM na patuluhon Pendeta Bikwai Simajuta MTH pawaton Pendeta Donald Sianturi MDIP palimahon Pendeta Epsan B. Hutabara MTH panopon Pendeta Gemam Butar-Butar STH papituhon Pendeta Hardi B. Lumban Tobing MTH pawaluhon Pendeta Hasudungan Manalu STH pasiahon Pendeta Henry Nabitupulu MTH pasapuluhon Pendeta Henry Gunairah STH MM pasapuluh sadahon Pendeta Herbin Silaban MTH pada puluduahon Pendeta Hotler Lumban Toruan MM pasaputuluhon Pendeta Johor Purba MTH pasaplobaton Pendeta Kamson Pasaribu MTH pasapulimahon Pendeta Manganda Lubis STH M Ikom pasaplonopo Pendeta Martin Malulang STH MM pasapulupituhon Pendeta Mauli Aritonang STH 18 Pendeta Nixon Simajuta MTH 19 Pendeta Nixon Simajuta STH 20 Pendeta Oloan Nenggolan STH 21 Pendeta Roida Batubara STH MPDK 22 Pendeta Reidal Sihotang MTH 23 Pendeta Rintalori Sianturi MTH 24 Pendeta Robin Sarhot Lumban Gaol STH MM 25 Pendeta Sampur Manulang STH 26 Pendeta Samuel Sitopul MTH MM 27 Pendeta Samuel TH Ambarita STH 28 Pendeta Sumihar Sinaga MTH MDIP 29 Pendeta Suardi Simambela STH MPSI 30 Pendeta Tonggo Sitopul MTH MM 31 Pendeta Victor Sigal Silalahi STH MM 32 Pendeta Wisno Sihombing MTH di paujung do sude godang paunop lupituhon hagabeon marhite pertangyangan pangujuni di hari Sabtu 7 Desember jam 10 sada 30 wib dungi diuduti matu ibadah pelantikan ni uluan ni HKB nai baru periode 2024-2028 di hari Minggu 8 Desember 2024 di gereja HKP Raja Tarutung. Tung takas mata boan di tangyakta asa tulus nasa haputusan ni Sinode Godang pauna pelupituhon HKPP-on dohot sude uluan na terpilit manguluhon HKPP periode 2024-2020 di pargogoi jala di barbisu hima tuhatalaho manguluhon HKP songon anak mata dohot pematang ni Kristus 24 tahun naron manggohi uluan baruhon diri dohot manguloi pajawon ni debata asagabe pasu-pasu huria HKBP tuliat portibion dohot hasangapon ni debata ama dohot todi porbadia seminar HKBP 7 Desember 2024 madongani tabe dohot tangyang atas guarni ruas Sinode Godang HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP 2020-2024 akapelean hamlateon dohot na asing nasojinaha di tiktingon taidama di harotas acara nadong di hitabe songoni matikting di huriat tari bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu
Mari division nomor 4 sada, jumlah sada sa ujungna, hut pemupelian sada A, sada B. Dameni debatana sumurung sian salut naroha, imana maramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabukama bibelta turpuk jamita di minggu Advent napa duahon di bagasan tikion imana tersurat di Yesaya bidu 40 ayat 1 sahat rodi ayat 5. Yesaya 40 ayat 1 sahat rodi ayat 5. Ujahahon ma di tonga-tongata. Apul-apul namar tudu-tudu tuharoro ni Mesias. Apuli hamuma bangsokinin na debatamuna. Hata apul-apul madok kamu turoha ni isi ni Jerusalem. Jala joho kamu ma tunasida. Nunga marujung parikilonna.
Ainunga salese dosa nai, ainunga dijalo siat tangan ni Jehova, silopi dua sikat ni saluhut dosana. Suara nina jauh-jauh di halongonan, pauli hamu dalat di Jehova, patigor hamu dia darat dalam balobung ni debatata. Iko gohat do nasarura, jala parejeton nasadolok dohok betul-betul, jala gabe nahornop do namarnakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patarma hamuliaun ni Jehova, jala sangena sa sibuk marnidasa, ay pamangan ni Jehova do madok, ima sahatna. Selamat Advent madhita. Amang inang na dihaulongan di bagasan Yesus Kristus, adong sada barita ima sahalak doli-doli ditaruhon bapana doho oma nama tuhurungan la alanunga ditetapkan pengadilan di kesalahanna. Jadi lamar sirang doho bapakna di doho makna di haul ma bapana jala macai tarilu jala macai ngok situtu ilu-ilu nibana dia dungi pola bapakna alai dung marsihaula do makna diu mau makna alai diharap ma hurum ni makna ni nebana ma oma perbue ni molo dimuru kiau saya dia pinihoa ninna oma gabi hujalo ma songon nina amang dot inang turpukon ima pangapulion sia debata tu bangsa Israel ala dihabuangan nasida jala terpuruk do nasida alai molo dipalos debata pitu habuangan dada nalau manguhum alai nama micang alani rikok do picang-picang nalahu mabuah mulak jadi dipicang nasida dibuat nasida laho dia jari debata nasida asa diboto nauli dohot diboto nasida debata nama nopa debata nama buat nasida sian tanu Mesir ido debata na badia jaladang jadi benon ibana gabi dua manang dang boy benon gatina manang mardebata sileban di tonga-tonga ni keterpurukan ni dia perlu debata nasida jadi pasal 40 155 ima baga-baga ni debata dui tu bangsa Israel nalo mabuah mulak bangsa Israel sian habuangan Babel di son di papatar bohadona asidot holong ni rohani debata nalaho mabuah nasida musema daidenggan bahasa ni Jehova hidup benda didok apuli hamuma di peristiwa Advent amang dot inang hita penapai mahon pangapuliod dot molo Advent iman di nama nomu mame ha tutubu di Tuhan Yesus Kristus na taha porsiai iman nama buan haluaon marhite hamatean do haheheon na dia dipulihkan jadi pemulihan ni ima manesa dosa jadi pemulihan nanang jalon ni bangsa Israel ima dihalupah debata dosa nasida jala dibuan bangsa Israel mulak musa itu Jerusalem madaidenggan bahasa ni Jehova di pemulihan ni di pasikop debata mai ima natapai mai mamuse di makna ni Advent ima haroroni Yesus napa dua halion di pasikop ma dangadong bidisi ilu-ilu dangadong bidisi haciton dangadong bidisi hamatean alai ngolu nama notong nama idu natapai mai masahatro di bagasan tikion alani amang dot inang ala napai mai mahod do hita ahamana nang sipatu pota jadi marhite turpuk sadarion adong manang na piga hal na neng pasahaton na tuhita perjolo amang dot inang ima jaji ni debata taringot tuha malumon manang pemulihan Allah yang nyata jadi janji Allah atas pemulihan kepada umatnya molo di ayat 2 hata apul-apul madok kamu turohani isi ni Jerusalem jadi hata pula-pulon kan hera aiksa tetek dia kana mauas otik donian satetek ale panguluhon jadi di tonga-tonga ni keterpurukan Roma debata mangalehon apul-apul nama menenangkan molo menenangkan ima dia puli di son ahma neng apulan ni debata
disesa dosa. Jadi hal na luar biasa adalah pengampunan. Rahya duhita amang dot inang merbada. Nama cai tabu jala macai uli ima molo dia toy musut tahita. Itu sangat menyenangkan. Pemulihan ni debata, hai baruon ni debata, dang holan masalah fisik. Alai ditiki di pading gade bata parto diota gabi adong ketenangan. Ala halak narudut pikiranna, muradui muruk. Yai taparruahom ma isena murah-murah muruk, murah manonggak-nonggak anggui mungkin narudut mi pikiran ni. Halak na so tenang, halak na so tenangi, dang bu mengambil keputusan. Molo tumpe dibuati keputusan pasti terburu-buru. Dan itu tidak akan baik. Halak na so tenangon gampang putus asa. Jadi biasanya orang yang tidak tenang itu gampang putus asa. Halak na so tenangon ima berengon nyodo di tengah-tengah ni masalah, sepertinya dunia akan runtuh. Sarong pakir mon na ba? Ngarudu pikiran na. Ana di botoni iba na adong masalah. Marhatyo katiyong di pikiran na berkeliling-keliling. Dang adong nabuyo nanong mangurubi bana. Ala na dian dalhon iba na pikiran iba na. Jadi orang yang tenang itu bisa mengambil keputusan yang terbaik dan berlaku lama. Jadi molo di bahasa Indonesia tenangkan Nina, tenangkan hatinya Nina. Jadi jojo ni debatadui tu bangsa Israel asa bui dengan keadaan menak kalaki nang pe paimah dope haluon nasian habuangan Babel. Kedatangan Yesus Kristus adalah memulihkan dan pemulihannya adalah sempurna. Kedatangan Yesus Kristus ima lau patoguhon jala mabayan inna sudah baru. Langit do tano na baru nina. Perngoluan na baru. Ketenangan menjalani segala sesuatu yang kita hadapi itu sumbernya dari Allah. Allah ni molo mangaluli ketenangan kita unang pitor laro hatta kagudang donoang healing nina. Mola kaina molo lagi ruduk pikiran na tu dia mah. Belanja majoba nina. Saya dipiciti mah handphone non. HP neng marhua belanja Shopee. Ai las rohana dong akan diskon. Molo se lama tu mall. Eta coba hilik kita banina. Alani bahasa healing lagi rudut stres awana. Bahasa karejo kurang sibuk kurasa karejo kurang masalah ni nebana. Healing maju kita. Yakin mah hitamang dot inang. Ketenangan sejati hanya ada di dalam Tuhan. Jadi pemulihan narikot di bagasa Tuhan itu. Isena su bermasalah itu kan. Isena su tarilu. Isena su mengadupi hamolon. Apalagi amang dot inang hati. Na baru paburhato na hinaholongan ni rohana. Moding. Amal sama tei na tua-tua na yanakon na. Itu pasti menguras keringat air mata. Dan menguras tenaga untuk memikirkannya. Alani do unang laut tu nasing. Hatani debata madok apuli. Didok hata apul madok kamu turohan isi Jerusalem jala jowo kamu matu nasida nungga marujung paru kilon. Musa didok nunga salese dosana. Nunga di jalo siat tangan ni Jehovah silopi dua sikat ni saluhut dosana. Apa tidak luar biasa? Didok marujung paru kilona. Odokan nama beban hita. Salese dosana. Odokan nama beban hita mangdot inang. Adong depi set tonga-tongata na semar ningot kesalahan na di masa lampau. Nagabi akar pahit di goluna. Saatro di bagasa tikyos sa diingot. Didok nunga salese dosamu. Hal yang menyenangkan adalah ketika Allah mengampuni kita.
Didok ngomuse ay nunga di jalo sia tangan ni Jehova silopi dua sikat ni salhu dosana. Lapatan na mardosa hukuman dui conok tu hukuman dui. Ali didok adong silopi dua berarti adui pasu-pasu. Allah memberikan itu kepada kita melalui Yesus Kristus. Hidup benar pemulihan datangnya hanya dari Tuhan, bukan dari yang lain. Maka jangan cari penyembuhan dan pemulihan dari tempat lain. Kembali kepada Tuhan. Amang dot inang na diholongan di bagasan Yesus Kristus. Napa dua hon marhiti hata ni debata di bagasan tikyon. Didok di arahom mahita. Molo nunga dipulihkan debata hita. Didok mamuse. Pauli hamu dalat di Jehova. Orang yang dipulihkan harus pergi. Diutus menjadi berkat. Alai asabui masai didok Pauli hamu dalat di Jehova. Buhama carata Pauli dalat di Jehova. Mariti hata ni debata di bagasan tikyo di ayat 4. Na perjolo ima iko gohado nasarura. Molo didok rura ngataboto rura kan. Na paling dalam. Jadi simbol doon rura. Manggobar hon hadir yota. Hiado hita terpuruk imarura. Hiado hita dang percaya diri di dalam hidup kita imarura. Molo terpuruk puasa terpuruk kita. Ala tak pikir hita nama naulea di portibion ala mabalu hita. Hita manau no tragis di parnguluanon ala gagal ekonomita. Hita manolea di portibion ala samar sahi tita dang marna malu. Hita manolea di portibion ala anak ta dang si panta pikir. Ala ni odo manursari pakirimota do pemulihan siya debata. Nuahan di dogma amang dot inang iko guhan nasarura. Isi mangguyon. Pemulihan siya debata. Isi mabay kita boy terpuruk derita do. Hidup benda mulak Tuhan ni debata yang menenangkan kita di dunia ini. Tidak ada yang lain, hanya Tuhan. Asa amang dot inang di hatani debata di bagasan tikyon. Molo di paloas sita marat pen lahopay may mahon las nirohata marhite hasasorang ni Mesias na gabe patuduhon papatarhot tuhita. Allah menurunkan tangannya. Ketika Allah mengulurkan tangannya kepada kita, artinya adalah Allah mau membantu kita. Ido tangan ni debatado laho manarat kita, mengangkat kita sian keterpurukan di rura hanguluanon. Mamuse si paradiota marhiti hatani debata di bagasan tikyon. Jala parejeton nasadolok doh butul-butul. Jala gabe nahornop doh marnakok tuat. Jala nasadolok doh butul-butul. Dolok doh butul-butul gebaran ni gicang ni rohadui. Alani dang tarbay si gicang ni roha laho marlas ni roha manomu haroro ni Jesus. Dang tuk halak si gijang roha boy ibana mardami doh donganna. Justru marhuda teh molo sole ibana mga toyaw lak buha herano malu ibana herano jago ibana siana pi mate ikolak suwato ibana. Hati-hati si gijang roha doi. Di paingok do orang sombong itu adalah dia ciri-ciri ni halak na sombong. Halak na sombong ima dang mengakui Tuhan di nguluna. Jadi molo tarpasu-pasu meibana kan molo tabba sinamokna diakui bana alani gogona dui. Molo berhasil pe ulona alani pikiranna do malona do hepeng nadui. Molo adong pe parutungan perlebahan berhasil keringat nadui. Hapiro poda tolue onom akuilah Tuhan dalam segala jalan. Inna do.
halak lagi jang rohai ima mahalak na merasa hebat, herana merasa malo ang godongan na dang woto manangaha aliang guibana ikon akuad do. Hape amang dot inang tayong ma hola dungo hita ganuk manogot ise do mga toy. Bala na dia toy Tuhan idu hita da. Molo so dia toy Tuhan ita sugo ni hari batorus hita ipaso bumodom mana masa. Dang polo bagajak kamu mapagajak kon. Ima dang do. Jadi unang lupa hita didenggan basa ni Jehovah nang tajalo di bagasan ngulutta. Unang lupa hita sia dia do asal manang sumber segala sesuatu yang kita cap itu sebagai berkat, yang kita kategorikan itu sebagai berkat dalam kehidupan kita, bahwa tanpa Tuhan kita bukan apa-apa, tanpa Tuhan kita bukan siapa-siapa. Ai alanarga hita alania ado adidok di sada Korin 6 ayat 10 alani Yesus Kristus do marhiti tod di perbadia manang alani Yesus Kristus do marhiti mudarna manobus hita dungi di lehon tod di perbadia gabi badia mahita. Jadi tanpa Tuhan kita bukanlah siapa-siapa. Alani do unang gijang rohatta, unang merasa hita hebat di bagasan ngelutta, halak na gijang roha dang olon hormat tudongan na, molotungpen hormat tudongan na, tong do mamereng tasnai kuli ahlo te kuli ular do goni bolang do goni topong do ita damu do piamang do inang goni topong tadi kan dang goni na plastik ida na ikut DJ ne do molo ido dipakai herana suhted deh na manusia kan tori jokal do jika dang harga diri di jolma di bereng dongan na sedia tas aha do dipakai sipatu aha do dipakai jibaga sipatu tado tasta ale itu mau tahiyati unang alani tong gabi mardosa hita dai do amang dot inang. Jadi olo dona hita alani napinak kini dongan gabi tabeda-bedahon adong do muse hita terlalu menonjolkan diri dalam budaya tetapi menurunkan orang lain. Molo misalna tadok majo paju pahita dohok suku nasi. Ngata bote atar labok me habis sitong na perbadi na musikan. Anggwala bata bereng mada, anggwala bata ki gugu sorana ale labok do di rohana. Isi mamadok konieti. Isi duma beke simpula soni. Sa sitong na molo labok rohana madok hata pe kol labok do nang pe keras. Asing do gugu sorana alai hatani labok. Isi na labok. Adong do halak labok makatai alai maneati tu hati-hati hatane. Mairutong kan haci dui deba. Iro mai do tarseat dang mermudar. Adong de dini halak batak song ni kan tarseat alai dang mermudar. Airo hado ditusuki deba. Mai bana. Jadi dison di payung dita bohado hita muse mabai tujuan ningolutta bahwa kita itu tujuannya adalah kepada Tuhan. Jadi tanpa Tuhan kita tidak apa-apa. Itu kan nedokon ni si Johannesi. Ai dang hau dope. Na dipurik kido. Dan dipurik kudope. Ai mangharhari tali ni sipatu na pedang layak kau. Jadi tapi kau merasa do akan aposo naso layak do hita dia dopan ni debata. Moli do si Johannes di Johannes tolu puli disadok akau lauku dia kapak kau basyokui ikut debata di kolam merbelga semakin besar tetapi aku semakin kecil. Mana da dirina adong do halak saya mengalului tu gijang alai tu torupi sebui. Salah. Masih gijang roha. Hidup benar belajar dari kisah dari berita tentang Yohanes. Bagaimana dia menyatakan bahwa dia adalah tetap tidak ada apa-apanya dibandingkan Yesus Kristus. Jadi isi do nabui marat pen marlas ni roha. Imana padauhon gijang ni roha sia dirina sadiri. Padauhon ni dungi pamasukon kerendahan hati mersiajar sian Tuhan Yesus. Na mangihut mamusia mangdot inang.
Napatuluhon ahamanin na si Paradion. Marhitihata ni debata di bagasan tikyo. Pauli hamudala di Jehovah. Ahama si Paulion. Di ayat 4. Jalaga berura tanggurung nidolo. Berhubungan dopyon na kintu ayat na diijang na. Gabi na hornop do namar na tuat jalaga berura tanggurung nidolo. Jadi bahasa Indonesia dirok berkelok-kelok. Jalan yang berkelok-kelok itu juga harus diperbaiki. Taringok tuah dong, taringok tu kesetiaan. Jadi dimanapun kita amang dan inang tetap setia, dalam kondisi apapun amang dan inang kita harus setia. Adong masada barita amang dot inang. Adong masalah ama melapor tu inate nina. Inang mula kerja nong siakator nang rap dohok dong aku minum dah nina. Ipalas inate. Jadi minum marap do akadongan nah ditiki sagalas tabu depe parmasuk ne dang songodang jadi depe aman alih lam tabu pakatayonon lam jebu pakatayonon amat tope lam jebu minum lam di masuk lam di minum lam dinumin ujung namul amat tujabu mabu madah itu tu mapitu hola dibuka pitu dibuka inatai pitu pitor matop pas ibadah mutahu tamibana maaf muta mebana yang ka inate do anak nama tu podoman modoma dungo mebana manugoti iba nama di meja makan suri si panganoni nalo moni rohani ibana heran mebana anggo di pikiran ibana dungo ibana agak liling agak riado agak siang ai mabir ibana tu inate eno jago inate kan mabir ibana sotung mandong dia tu inatau na rohani ipeliling-liling dung lawin atte tu pasar baru pibana dungo heran bibana ina ibana matu anak-na ena bawa mak mi tumbe burcu nina ayah na masa nina aturan kan ngamur gibana tu au ala na budari tengge na mulak nina roma ibana iwo to hodo bapa marminar-minar do naking boh ini omak debaina puasa aina budari mengi kau doh bapa ayah udokinna iroko bapa song tu dingi kau neng laho tu sako buru-buru na sasi doh ngabango liau inatakku baga do nimu bapa hidup benda gabi lasiar rohani omai gabi sudah muruk doh hono namang dot inang desi dalam keadaan apapun tenggep ya mate diingok doa setia dah hidup. Jadi hita di bagasan tikun dia rahom mahita. Bagaimana kita setia dalam kehidupan? Jok do hita tahedang setia di ngoluton. Jok. Ditiki tangyang ta tu debata. Tuhan lehom marokap ni anakon. Parumaiku se lehom manina. Roma parumain. Dungro parumain gabe musuni si matua. Suri nani ulahon ni parumain salah di si matua. Dang hamu ala kadui. Jadi Roma muse keluarga muda. Roma na barbajuin nama. Tuhan berikan aku jodoh, teman seia, sehidup semati nina. Ilar di bata rokapna. Dung marasotan adong sadadak danak. Mulai ma digoyang rumah tangga masalah ekonomi. Mulai ma ekonomi menurun. Roma amate. Tong seemok ko solan na belanja online do ni nama. I have sepeng dipakai kabilang adong bitabungan ni nama. Mulai memberbadai ujung na Roma idok ma tu omak na helami dang na ujuibe sirang nama hami ni na. Toy mak romuse menate ay daripada ci ila law buru ibila muse buru non law mau tu pengadilan ni na mar pengadilan mah hapi ang gutiki berikan aku jodoh. Molo holam bersitada de pengedok Tuhan kalau dia jodohku dekatkanlah. Kalau dia tidak jodohku jauhkanlah nina. HP anak berido saya majonohi. Dung berbadai retak rumah tangga laut pengadilan. Jadi hati-hati amang do inang. Unang tahu dukon akan nomor pengadilan. Si jamuk do amang do inang. Molo dipasu-pasu di bata di bagas coro. Molo dibuan ni musetu pengadilan. Di pengadilan dan orang yang memutuskan, manusia yang memutuskan melalui petugas, saya ini kudu deba, au maju hadiriokku.
nama ben sarupa do debata dohot jolma. Itu kan disatukan oleh Allah melalui hambanya, tapi diceraikan oleh manusia. Kan berarti jangan-jangan Allah menggugat, Allah memutuskan, berarti utibu ibana sa debata tabahin. Hidup benar setia. Setialah dalam kehidupan. Jadi di pernguluan not pena amang dot inang unang ditiki ekonomi ta biasa-biasa tangyang tatu Tuhan isoi nama. Tuhan pasu-pasu ma akan dani ulan di tangan. Dia ka perkerejuan manang di dia pe hipas-hipas. Ale dung liot debata pasu-pasu marhite hamoraun hasangapon makuli ma. Jadi mamora ibana holik na so tanggung. Molo di hutanami di dok holik matutung ma. Tawo to hotili holik matutung dang boy desa pala sauti petuson sudi hitung. Jadi oma apa yang gue nama pasu-pasu ma Tuhan, siak kodot Tuhan, mau lihat ma Tuhan, ale berbagi tudungan nah, ima date, adong dopen asing Tuhan ina. Jadi hati-hati mati kan, akan ayah martangyang tu Tuhan mangido pasu-pasu, ikut bagi do pasu-pasu dah. Besok na borak dohamu na solo dohamu. Iya tong baik kan tentang kesetiaan di ba. Itu tentang kesetiaan dui. Jadi di tasalhutna amang dot dinang ikomersia jar do hita fokus tu Tuhani di tonga-tonga ni parnguluta. Alanya ala Tuhani na totong satia makomol hita satro di bagasa tikyon. Dipatuk akan harikot. Upikra amang dot inang sahaci taci ne ekonomi ta do ngoluta dakyado pe di palos de batahit atura paro di ngoluta. Itulah kesetiaan Tuhan. Sesakit-sakit apa perasaan kita amang dan inang, dakyado pe di pasobu de batahita bonom manang lam dok situtu kecuali adong batu manggajal di rohata mangabati asini rohadot apul-apul nasiat di batah. Atau meritihata ni dibata di bagasan tikyon dia rahok kita salhutna di bagasan partikyanon dina paimai-mahon manomu haroroni Jesus na paduaulihon pauli hamudalan di Jahoba pati gorhamu adaran dalam balobung di debatata. Hiduplah lurus, jangan suka yang bengkok-bengkok. Hiduplah setia walaupun keadaan tidak selalu musimnya setia mengenakan bagi hati dan pikiran kita. Tapi kita yakin dan percaya ada yang tetap setia bersama-sama dengan kita, yaitu Tuhan. Nah perpudima amang dot inang marhiti hata ni debata di bagasan tikyon di ayat 5. Jadi patar mahamulion di Jahoba jala sangena sa sibuk marnidasa ay pamangan ni Jahoba dumadok. Lapatan na amang dot inang mana patuluhon jaminan siad debata doon adidok ay Jahoba do madok dang colma dang hak pemerintah dang nagogo ale Jahoba do madok ala Jahoba do madok marjaji jalibana do patulus soni di bagasak kita salutna atong tapadao ma keterpurukan ukap marwata molotung peterpuruk kita nuang amang dot inang lu japa matang ta lu jatuh ditta alanya kamasalah hamolon na tahadupi didok di bagasan tikyon jalo jaminan siat debata ibana madok kita dipulihkan amin martang yang maita alia manami na di banu gijang puji pasang apami homar hiti Jesus Kristus Tuhan nami moleate didenggani basam na parorot ngulunami sahatro di bagasan tikyon di parmudu-mudu hodo hami Tuhan diato hodo hami di ngulunami nang sipata gudang hamaolon ilu-ilu gudang akka dohot si pergumulhon nami alai di patar hodo hati urot tu hami asa molo di haholo mo pe hami boy hami totong makilalahod denggani basam Tuhan uwa kami ma di bagasan tikyon sudi ruas ni huriam paso-paso mana sida di rumah tangga di akan masihol di anak konseleho ma Tuhan masihol di perkerejuan di akka na mengadupi ilu-ilu saya puli rohana sida di akka nagali pergugui di akka
nadong nasinita ni rohana rabdoto manasida majala isa wa kami akarus ni uriam na marsahit na adong di titingod doh na sowoto hami petuhan say homa na totong mga lehon hamalumo di nasida marhiti uba na pinangan nasida mahulonung nga tungliling nasida paimahon hamalumoni sa leho pirni tod di nasida majalahi pangobation unang Tuhan palos madili nasida jala totong marsigatong tuhon nasida Tuhan asa satia nasida di parsahiton na buat kami ma akaruas ni huriam na marulang tahu di bagasa sa minggon sa leo madina sida gajang niumur las ni roha pasu-pasu jala roha na madok muliate di akadenggan ni basam dok dia sini rohami buat kami nang rumah tangga na marulang tahun nunga dia dipindah sida perdalanan di rumah tangga si pata lonong nasida si pata tarilu nasida ala gudang akahamolon ala ni Tuhan di bata sai pasikop holong ni roham lau makaholongin nasida jala buina sida masih holongan asa manang ahape na masa dia ka pergumulan do akahamoloni bo selesai di bagasan Kristus buat kami ma nang di bagasan tikyon sudi akka pakubasyon na nang mardala di bagasan sa mingguan saya tuturi masudi parhalado nani ulon yang pardita resort laho makubasi akka uloni dia ka natal ni kategorial dohot dia ka rapat-rapat na nang berlangsung Oma Tuhan di bata madongani hami di bagasan tod di perbadia huwa kami jala huwa maleto kami do Tuhan molonunga boy berlangsung sino di gudang HKBP nalah memilit pemimpin di HKBP menguduti pakubasion di tikinasal pudu akapareses saya pasu-pasu manong terpilih Tuhan boy nasida mergogo lah menguduti akapakubasion lahom tubalgana muse pakubasion di HKBP mangerbang tu sadok portibion asini rohamo Tuhan di Batam manggogoyon sudia kana terpilih buat kami manang pemimpin negara nami do sudi akabawahanna setotong merbisuk di bagasan asini roham asabui sudia marture akapakubasyon di negara namion nang peu Tuhan di Batam gudang akahamolon alaibu totong sadana sida jala boy di bagasan bisuk nasyukoi marture sudi akana nauli do nadengga di negara namion tong Tuhan di batahu pagong pokam masaluna tu asini roham rap mahita sadarion ro di saliling-liling na say homa di hami jala hami madiho say sama dosa nami Tuhan asa tung tamaham gawian akon mangasahon Kristus Yesus Tuhan martanya kami tuho amin talas somahatan ni di Batam marhiti na marid di hita pasahat pelian